Pwede tingnan nyo inumin. Pwede inumin. Oo, pwede. Pwede inumin. Pwede inumin. Pwede inumin siya talaga. So, pwede nyo, pwede nyo pero out na kayo. Okay, ikwan nyo. 1, 2, 3, go! Harap, Isa lang, shot! may price na yan. Uy, what the hell? Ubos na ubos! Ubos, guys! Ubos, guys! Ano naman dahil? Okay. Ubos na. Another part lang dyan. Okay. Masya na ubos. Para masarap yun ah! Isa pa! One more, please! Para ito Ano, tuloy? Sa 2? Yes, yes. Kaya pa. Round 2, round 2. Talikod. Pwede mag-bash follow? Hindi pwede. Chaser. Buta, trigger yung bulati ko ah! Nag-upgrade. Kamay, Pao. Sorry. Nakapag-init ko. Pwede inumin ha. Para. Coke Para hugas yung pinainom. Ano? Balita yung suso. Ha? Okay. 1, 2, 3, harap and shot! Ano to? Ano yan? Dapat ito yung una eh. Ano yung una eh? Pero okay lang, parang wala yung Jason. Mountain Dew. Pinapakabad nyo naman ako eh. Paano may dura-dura nyo yan? Actually, Tinalo ko pala tayo dito. Alex, talikod. May kusap pa. Buong sigilag ka lang. Ano, una ako eh. Paano ba? Kumukulong yung okay. panis na gatas yung susunod. May ba miss dyan? Ano, gusto niyo pa mag-go? Yes! Go! Pa, Nakaligod na nga eh. feeling ko ito yung natirang kape kahapon. Kala niya. Sulit lahat. Kala niya. Pinaubos. Game, yung pa kayo ng gamit dyan sa pantry. Pinipig ka ng medyas. Wait lang ah. Pinagpiga na saba. Wait lang ah. Blender na ano. Go. 1, 2, 3, shot and... Sabay din. Ba't may kulang ko? Ay, sarap. May kulang ko lang ano yan. Ano to? Mogo-mogo? Ay! Out ka na. Ay! Bago mo lang yan. Ano yan? Ayaw niya. Go. May lumulutang eh. I'm gonna win this. I'm gonna win this. Nag-enjoy na. I'm a gin. I'm a Wait lang. gin. Yung pang-apat. Kay Amy pa. Amy girl! Kulang yung pinagandaan yung inumin. Amy! Matapag yung sa lumang Ay po. May isa pa. Sige, pwede ba kayo mag-go? Or... Go! Go. Pag-meeting pa ito bago yung kainan na. Sige. Go. Appetizer yan. Tama. Ubos na. Dapat ubos guys ha. Kain na ata. Umihi ka ba eh? Galing sa labas eh. Mainit ba? Mainit. Kaya maligam-gam eh. Yeah. Chat! Alright. Naiyak. Look at that, man. Ano? Kaya siya sa Gerson. Nakapawisan na. Boses mo ka naman.